Mae dy lefel ffitrwydd di yr un lefel a rhywun sydd yn 79 oed. Doedd hwnna'n galed. But it's the truth, dwi. Rhaid neud rhywbeth. Got to do it. Mae ti'n 19 a mae'r canlyniadau yn dangos fod y gorff di yn 60 mlwyddyn yn hŷn nag wyt ti. Wow. So, ti a 79? Ie. Wow. Rhwng 70 a 79 oed. Ie. Rili anodd clywed. Mae dy lefel ffitrwydd di fel rhywun oedran 70 i 79 mlwydd oed. Fi jyst yn grac. Fi jyst... Dim ond bai fi yw e. Mae'n anodd i glywed rhywun yn dweud hwnna. Sori.